Lamsago kok Khorangni kokborok koktwmao angnore baksa tongo sobdom tinini koktwma bubak rogkha tangsalok khoi baijal bario kaisi thuyam gnang ketal primary health center tangjak phiogui reka hastani montrokra biplab kumar dev aboni yakulok khoini district magistrate office tai sp office no phiogui reka Laithana 31 July Salmario Tripura Board of Secondary ni Madhyamik Amjongmungni rongsrwngnai rokni result saklaijakmani phiaba kisasuk rongsrwngnai rokni result phelungma bai juda juda thaio laharo ongkho laijak Madhyamik Amjongmungo rongsrwngnai rok tini bo haine hai Boksanagar Sunamura amsayo lahar kasu laikha Madhyamik Amjongmungo kisasuk borok phelungnai rok Kokti salok khatong khajake nirmoholo thangoi friendship de sal palaina thangmani nogo kipilia subojit saha kepala sijak tongma bai rung kafru rung sakani kelai langma jona nangka subojit saha tinin kokborok koktwma ron paikha nor sayoi nai tongdi kok Khorang